да? Тек қанына бардың, кепсе? Кепсе. Арсада, қасқа тұрдың? Қайтыға. Асқын тұғылдың? Сиен көрі. Сиен чі, ахи бұтер көріп. Эмі, бұтылқылаға бастаға біттік. Балалар бұхылақты. Ерладық деген тонсы бұрылы. Ерладық. Ағам бастан хордоңа қаптардым. Хордоң ұлла. Қазы үші үйкені. Әк те білеме, бұлдым. Әбен де. Қамды бар? Әргек. Қамды тұмам е? Жоқ, келді. Қамды тұмам е? Келді, келді, келді. Әргей бәне. Оны көр, ол паплы болу. Көр, үшеніш, үшеніш, үшеніш. О, ой, бәне. Шуы яқтау біттер. Эй, Концерты. Есть.
휘저랑 거지. 에휴. 와. Баня хаклама. Хаклама. Ага. Они надо. Видите? Ага. Рох бурова видно. Угу. Thank you.
Где? Бастака был. Thank you.
Коля, да? И Андрей. Кирилл? Кими? Hediyem verin mi devi de? Bastan diye video etmiş bir tüker. Hayal bu İçi tekel bir tükerce hayal nerer bu yıl. Кани кара, кани рахтад.
Карак. Карак. Таптады. Таптады да. Я кашта дарам, дали я ару. Ikki kusti evinde.
Чуди казалось, да? Разминай, мадрый. Это не дерево встало. Ай, мать, ты баба.